Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 11 kan 12. Ipagarup dagiti nabaknang ang masalak ni banda, gapo kadagiti sanikwada. Kas iti nangato ken natibker abakod amang salaknib iti syudad. Saan amaraem ti maysa a tao no saan a napakumbaba? Tinatangsit a tao agturong iti pannakadadael. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Umadanin ti anibersaryo ta. Masapul nga damaangay aramrambak. Una, maawis amin nagagayem, kan kabagyan ta ababaknang. Sino pa'y nga iti maawis no saan nga isuda? Saan mo apastraken dagiti mabisbisin a kaaruba? Diyak kayat nga da mailao kadakwada. Apay ko mga awisam dagita dungrit. Saan tayo mat aka-level dagita? Umay dala ang mangrugit iti tugaw kan arubayan. Nang runa dagiti ubing asan ang managdigos. Nasa umon, madurmanak kadagita klase ti tattao. Apay ang napalubusan dagita ang nagbalay iti aglawlaw. Adda siguro paskan di tatakkel a balay. Agsangpad dagiti kotse. Wan nga rod manang, ado ti tugtugaw kan lamisan iti nalawa a hardin. Kita am latamot tibak ng anya. Naidu madakada tayo agagangay at tao. Kita ang babang iti giwang tigait alandok manang. Napapan iti lupot ti tugaw kan lamisaan. Ay, kaano nga tamot ang makadapaw ta iti kasta apaskan. Tarigagaya mo ti kasta manang? Iti tagtagainap. No, iti tagtagainap, saanan? Ngamamom, no agsabsabat kami kan ni Mrs. Castro, nagngato ti Purwana, kaslaawan nakita na. Saan laang ani Mrs. Castro? Oray jay asawa na. Numasabat mo idadita, ay, di dapay tumalyaw. Adda ka di katangan nyo, sir? Awan ti gatangek iti basit nga istor mo. Apay nga ron nga inmay ka dito istor ko, sir. Pimanaw nga minin dagiti bisita. Ket umayak agdamag, no asino ti matangdanan nga aginaw, ken aglinis iti arubayan ti balay ko. Awan mo't agbantay dito istor ko. Ngam, saan na balin? Ibagak to kadagiti kakaaruba, bareng addamayat. Apay kumaasaan da kayat. Ket kwarta mo ti itangdan ko. Sa bagay mo't kit di sir. Ay, pimanaw mo't ngaminan ti sinalbag akatulong. Sige, kasaritam nga ron dagiti kaarubam, maipapan iti ibagbaga ka. Ni, apay nga agdardaras ka ngayon may diti balay manang. Umunag ka pa'y Ay saanan. Adda nga ni Mr. Castro ijerwar ti istor ko. Agsapsapul iti tangdanan nga aglinis, kan aginaw ije balay da. Nalpas ka din ti paskanda manang? Dayta mo ti kurana. Inkan tatangdanan na kamot. Sige nga rod, umayak man manang. Umay ka nga rodan, tada ije istor nga agururay. Apay nga tanga dapay la innawan, kat nagpakater dan samot. Sabali siguro ti ipainnaw da. Umay ka, takasaritam. Wan manang. Adda nairaman nga alikamon ko, iso ti ugasam, ngam adnadam tanangin at ita. Awan ti isukat mo, numabuong. Uwan madam, inayadak na ugasan. Masapol nga ugasam anaimbag, kalpasan na, saan asinsinan ti panang punas mo. Punasam anaimbag. Uwan madam. Awan ka di ti trabaho. Kasanula ti biag yun. Makilablabaak no dagpalaba madam. Nadalos ka di mo lang ti labaam. Awan pa'y mo tinagreklamo kadagitiin labaak, madam. Bala, umay kanto nga ro daglabain ton bigat. Diyak kayat amang itugot kay tiyanak mo. Isopay nga agwara-wara dito'y balay may. Nanang, nagpinta siguro ti balay anapan naman niya. Wen anak, talaga abalay ti baknang.
Pati dagiti alikamem da iti unag, nagpipintas. Naimbagpay ka? Tanakapan ka iti dakkel abalay, nanang. Mapanak ka numanan inton bigat, inak ka no aglaba, ado ka no ti ipalabada. Umayak man mat. Tapno makitak ti dakkel abalay. Ay na anak ko, impakpakauna ni Mrs. Castro, ano mapanak aglaba, sa anak nga agitugot iti ubing, ta iso kanupay nga agiwara. Sa anak mat ama panagwara ijay, nanang. Mapan ko lang mat kitaan ti dakkel abalay. Ngamday tati kayat da anak, awan ti ubing amapan ijay. Napaidam da. Kitaak lang mat ti balay da. Bayam, tapadasag tong harod nga ipakada, no kayat da nga itugot ka. Ititad ka di lang da Mrs. Castro, titangdan mo no aglaba ka? Wan manang, ititad da, ngam nakaro ti kinamata pobreda. Kayat pa di anak ko ti umay, takitaan na kano di dakkel abalay, ngam di damot kayat. Agiwarala kano ijay. Nakarumod daytan. Awan nga min ti masapol da iti pada da a tao, taado ti kwartada. No paggunayan da ti kwartada, talaga maaramid da ti kayat da. Dayta, tinagdumaan ti baknang kan pobre. Husto ta ko ng manang. Pau-pauitan sa ngamin dagiti anak da nga day di abroad. Kan adapay negosyo da iti syudad. Iso anapan nakkel da, taado ti kwartada. Iso anapatpatag ti kwartada, ngam da tayo amarigrigat. Saan matkit di nga amin ababak ng katkastaa? Ngam apay nga ta nga adda kasta a taon niya. Di da ikabkabilangan ti kaaruba da amarigrigat. Madam, mabalin ka di nga itugot ko ti anak ko dito, itatulungan na kang aglaba? Mano ti tawan ti anak mo? Apay nga gitugot ka? 15, madam. Ngam kabailan ng ti aglaba. Ay sana mabalin nga umay. Ang mga nutila mapidpidot na dito'y balay. Nasingpot ti anak ko, madam. Saan nga agala iti saan na akukwa? Anya nga iti mo. At daayain na amang ibagang agtatakaw ti anak na. Ay, sige nga Rod. Saan ko nga itugot ti anak ko, madam? Impakadak laang, bareng kayat yo. Rombang lang. Saan amabalin nga agtrabaho ti ubing iti balay ko? Sayang lang ti itangdan ko. Maanusam ka di ti makilabada di tadakkel abalay, bakit? Wen lakay, anos lang ti kasapulan. Sana bale ta, ititod damot ti tangdan ko. Ngam no di da itod, jak kayatan ti mapanaglaba ijay. Kat, bambantayan da kalat ta? Numadama kang aglamlaba? Idi damo, ngam naumamot siguron amang banbantay kanya. Ay, awan mat ngamin pa nagtalak na itipada na at tao day tabos mo. Iso nga Rod, kanayon nakasipsiputan. Kasla adda alaag iti unag ti balay na. Ang mga nukunan ng ibaklay mo ti sofada. Maibaklay ko kit din ti sofa, nagdakkel. Naimot dala unay. Bilangan da pa iti prutas nga ikabil da iti ref da. Uy, nalabas mat dahitan. Di na pala indulin iti buksit na. Tapno awan ti makaala. Tapno awanin ti bilbilangan na. Auntie, gumatangak man iti tinapay kan kape. Wan, aguray ka ta mga laakwan. Nga madaman damagak. Napan ka di manin ni nanang mo, di tadakkel abalay? Wen auntie, kayat ko ti sumurot di tadakkel abalay. Ngam saan kanumot kayat je bakat. Apay adida kayat amapang ka. Jakman amo, auntie. Kuna kano je bakat nga agiwaraak ijay. Ay, saan kamutan nga ubing tapno agiwara ijay Wen nga Rod paidam da. Kita agla ko matiunag ti dakkel abalay da. Takunan ni nanang ang nagpintas ka no. Ay, oray siya. Jakpay mo't nakita ti unag ti balayda. Kanayon ngamin anak karikap. Tilaang kayat da atao ti sumrek. Kada na, apa yung lakay? Anya ti mapaspasamak moon. Nasakit, ti
Barugong ko. Ay, anya ti aramidag. Agoray kayo, madam. Inak mga yab iti kadwa tayo ang mga wit ni sir. Ipan tayo iti ospital. Alaman nga rod, tangdanak ita. Uray awan tang danda. Si aayat da at tumulong, madam. Awan ti agmaneho iti lugan. Kasano? Amo nila kay ko ti agmaneho, madam. Mabiit laeng tainak ayaban. Himbaglakit din tamo nila kay mo ti agmaneho. Tanusaan, amangan no naladawan ti amin. Wan nga rod, madam. Ay, kasanon ngay no awanak iti balayo itay. Asino ngay ti kadwayo ang nangasikaso ko ni sir. Ay, wan nga rod. Mabisinak pa ikit din. Ingkaman ket di gumatang iti kanan tayo iti restaurant. Ipa-take out mon. Ilakam mo matan ti asawam. Oh, at iti igatang mo. Anya ka diti kayat yung nga ipa-take out ko, madam. Sige ta ilistak laang ang tapno mabiit. Sige, madam. Madam damalaeng, irwarda ni sir iti emergency room. Adamot kit din nila kay ko akadwayo ang mangipan iti kama na. Agyaman na kada kayo nga agasawa. Idi nawagak ti kabagyan mi nga umay ditoy. Busy da kano iti negosyo da. Iso asaan da ang makaumay. Itatanda tayon dito'y balay. Mabalin ka di asaan kayo pa'y ngagawid. Awan ngamin kadwak ang mga sikaso itasawak. Diyak ka ba ilan abang unan no at masapul na? Sige, madam. Inakpay kumabasit kitaan di anak ko. Manipod ngamin adda tayo iti ospital. Saan akong anak kaawid? O sige, mabalin mo nga itugot dito itapno saan amaya dayo kada kayong agasawa. Ha? Agpayso, madam? Ay na, maragsakan lakit di anak ko na itugot ko dito. Malaing ka nga rutan, tapno makasubli kayo adakos. Sige nga rod, madam. Saan abali tadamot ni Arthur dito? Nung masapol yu titulong na, ayaban nyo laan. Anya ka diti aramidam, Sheena. Pumpunasak dagiti palatpad kan tugaw, madam. Natapok da ngamin. Amumat gayam ti agdalos. Kunak no awan pa'y amum at trabaho. Amok pa'y taglabak kan agluto, madam. Maay-ayo ak kada kayo. At dadagiti maipaayo nga oray awan kwartayo. Ado ti gagayim ko ababak nang. Ngamdi da pa'y bimisita iti ospital. Madam, saan ka di nga ado ti umay anak ka kotse? Di saan pa'y anak sakit ni sir? Pudno ta ko nam. Kanayon ko idapasangwa ni ti agkakaimas at araon. Tadyak kayat nga da maipagada kanya. Ngam, apay adi damutan imimay, madam. Makubikom da iti pagkwartaan da. Linipat da kamin. Tagpada kamin nga daan na yun na. Di da kampay umay bisitaan. Itatagsasango tayo amin dito'y salas. At daman kindawa kada kayo, Arthur, Diana. Anya ka di dayta, madam. Ibagayo laeng. Si dadaan kami at tumulong. Agsipod ta saan matan ang makamaneho ti asawak. Kidawag asika kumati driver mi. Ay na. Pakaidayawak unay. No kayat dak a driver yo, madam. Ay katwan Katimat aginam. Isudan ti kadwa tayo dito'y balay. Para linis, aglaba, kan iso aminan. Kaya't yo asawan, madam? Agyan kami dito'y nagdakkel abalay yo? Apay, di mo ka di kayat. Ag-eskwela ka mo, Sheena. Agpayso ka di daytoy, madam. Ay na, maragsakan kami unay. Nakaamirisak nga minan. Saan a kwarta ti pangrokodan iti gagayem. Tada kayo ti sidadaan at timulong kada kami. Idi da kami tagkasapulan. Pagrabangan ti tunggal tao ti tumulong iti pada na a tao, madam. Kat dayta tinaadal ko kada kayo, Diana. Aggiinayat kan agtitinulong.
Ipatag mo ti kaarobam ta isoda ti tumulong kan ka iti tiyempo ti rigat. Panagraam ti kasapulan, tapno nasayaat ti panaglalangan. Papagayam ti tan ti naggibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo at